мен тағы да тұтасып кеткен қою шаң мен көк түтіннің арасынан төңірекке алаулай шашыраған қауіпті от шашуды көріп тұрмын. Арындыда асау өт өзендерді өткелсіз кешіп өткен кездер аз болмады. Дәлелде. Дәлелдейм. Аузыңа ие бол. Әй, жігіттер, шығайық. Султан. Сөйлесей, көке. Не? Жанжалдасып керек. Рысбек, Рысбек, балған таста. Не? Әке. Болаттай берік, ерік күші мықты. Мақсатшыл адамдардың буыны болып қалыптасқан, сан алуан сынақтардан мүдірмей, биік асуларды бағындырған тұлғаны тану қиын емес. Есіңде болсын, Султан. Өмір бойы ұмытпа. Әрдайым күшті бол. Тек сонда темірдің де тілін табасың. Султан, министрлер кеңесінің төрағасы боласың. Ол ең кем дегенде Сұлтанмен дос болыңдар. Жарайсың, Сұлтан. Елбасы жолы, от өзен, Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың студенттік жылдары, алғашқы еңбек жолы баяндалатын киноэпопеяны демалыс күндері арнамыздан көріңіздер.